mbuo yiem ganh naaic, ninh mbuo cuotv seix nyei dorngx se yiem Namh Huv nor oc, fu'jueiv heuc Namh Huv nor mv baac ninh mbuo laangz nor heuc Namh Huv laangz, mv baac fu'jueiv Namh Mbong nor heuc Ploqv Mbong. Nqa'haav mbuo biaux mingh daaih daaih fu'jueiv saeng biaux, biaux gau biaux cuotv wuov, mbuo biaux cuotv norm laangz heuc Hueic Liangv laangz oc. Yie mbuo yaac Hueic Liangv laangz. Saeng biaux daaih ndaangc liuz, yie nqa'haav yiem gau wuov liuz, ninh mbuo zoux baeng mi'aqv, mbuo jaax fu lorngh liuz mbuo taux wuov naaic, yie yaac caux jienv ninh mbuo biaux yie cuotv. Cuotv gau Janx-Saav yaac buonv tongx yie. Zuqc dengx nyei zaux mun mv baac se laengz zingh Tin-Hungh, deix hluoqc jienv nyei maengc mv daaih, maaih maengc ziangh. Jienv bun yie biaux jienv cuotv daaih lorz buatc wuov saeng mbuo jienv saeng yiem douc, yiem douc yaac jiex haiz yiem jienv haiz maiv nyaanh longc, yie jiex naaiv jiex wuov mingh maaic gong la'haaix zoux gau, hnamv zuqc yie gox aqv, yie qiemx zuqc dorng jaa oc. Maiv muoz-doic yaac maiv haaix dauh tengx yie haih zoux yietc nyungc mbenc hiuv bun yie. Yie ganh mingh, yie heuc jienv mingh gau naaic, yie lorz buatc doic, yie mbuo nyei hmuangv lorz buatc doic se yie mbuo lomh nzoih mingh lorz buatc, yie lorz buatc daaih. Lorz buatc daaih naaic, ga'naaiv doic yaac daaih maiv haaix dauh tengx yie mbuo haih zoux yietc nyungc jauv, zuqc yie daaih maiv muoz-doic, maiv haaix dauh. Cien daaih maanc ndau saang mbuo, wuov loz mbuo yie muoz cien deix hnangv. Daaih yiem jienv naaic nqa'haav za'gengh zungv gan jienv ninh mbuo, gan jienv doic, caux jienv ninh mbuo zoux yietc hnyangx cingx daaih. Die se gorngv ov zuqc mbenc, zuqc njiec dangh dingc, mv zeiz norm hnangv nyiemc norm cien nor. Nyei die nor gorngv, liuz, die se gorngv se daaih hnangv nor se nyiemc norm cien nor se daaih njiec dingc sipv mienv nor. Maiv muoz-doic maiv dauh mingh lorz naaiv saan mbuo i muoz, lorz gau duqv saan mbuo longx mbuo zungv mangc jaax lorz daaih duqv dongh. Daaih taux caux jienv yiem hlen naaiv daaih caux jienv die mbuo caux domh nauz mbuo caux nauz mbuo hnangv. Daaih norm die yietc norm dingc liuz, nyiemc norm cien liuz daaih ziang naaic hnangv yiem aqv. Daaih mv zoux. Caux jienv yiem 3 hnyangx 4 hnyangx yaac laengz zingh nyei. Wuov zanc se maaih die mbuo maa mbuo caux jienv yie yiem jienv nor haiz maaih ziouv nyei, yaac maaih tengx nauz mbuo yaac benx nyei muoz-doic mi'aqv. Domh nauz mbuo yaac daaih benx nyei gorx mi'aqv. จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ หากมรสุมจะทำเธอเหน็บหนาวใจ พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมีวันไหนที่เธอไปไกลจากฉัน ในหัวใจไม่เคยหวั่น และจะคอยเธอย้อนมา ก็ใจมันรู้ คลื่นลมจะคอยพัดพา คอยซัดทะเลเข้าหา หาดทรายแห่งนี้ดังเดิม Nduqc diuh jauv, ndorm ndorm muonz muonz nyei yangh, mbuo mingh liangx lungh ndorm nziaaux lungh muonz hmuangx. Yie corc se jangx duqv nyei, maaih ziex njuov jangx duqv nzengc. Naaiv diuh ndoqv maiv diuh jauv, daamh jiex mingh mbienv waac-mbong. Gan jienv jauv, buonv jienv orv lorz jienv laih nzuonx. Huaang jienv nzuonx, ndorm heix mbuo nzuonx maiv hingh. Nzuonx taux biauv, mba'hnoi muoz mangc maiv buatc. A'zuqc gouv mangc saeng-kuv, Let me see, what is it, Matthew? Hold it up. Let me hold it up. What's that for, Owen? You want me to take a picture of a picture? Let me, oh, is that a picture? Hey, you're